Wodi ya gisima atutinye meino noyo bogichora George Abuga nigo bamukiro mugabara we county ya Nyamira Nyaribo aso kwebisa chingaki ari kurigirwa nabo bisabe kyombe kya EACC kubwatikana no kwanana ekonda yobwagachi bw'ekyo bisi che county ya Nyamira cy'ishilingi 1,753 na ibere bagukwana se mu rubiri obugosire byombe inse yo muteneri bw'abasubati musikeje arusha mu manyi imeyairanye wodi ya bogichora ense muye bunge ya West Mugrango abemsi yabo nigo batebe nga umugabana Nyaribo nigabwenerete litukuria rero gwikabusyo bwebunge ya Nyamira koiranirya amaboli igoro yebiragita byokorema chipara county ya Nyamira ebibyagurite 1,300,000 asebo igo bari ko munenkya igoro ekibesa chemerobiri yamagendero 1,400,000 ase atarekerania tomonyore umusakyo ito Steven Nyarikembunde na roboti oruo asobwime Itwere morioka maega yo mugavana bwe county ya Nyamira umosike Amos Nyaribo gosaganwa ne kyombe gyo korwani obukurumega Kenya EACC nigegati yabamenye kure bunge ya North Mugrango nabo igo aba MCA hamono motende bw'abasubati Nyamira besokire kure birengereri ao asense moyo mu MCA bwe wodi ya Gesima umosika tuti Nyamino nabo igo mu MCA obogichora umosike George Abuga nigo bereire na komomochia umugavano Nyamira umosika Amos Nyaribo asekere bakweranga na seki are kwebisa ekere kyombe kya EACC kyare kumuriya nyore kabwate bisero biganeiri na hatabwati mamocha ndonsi Mheshimiwa Gavana ubwate betaigoro siasa yare gokorwa Moyo okorera siasa ana no musaja ogoteba tukiteriko nyegera natikwa gwate magoso ingota rora kanderete atebenge nonda gwate na muraba saja magoso timbwate musaja otobate magoso ingia otabera yoronya nyegerete na bado Komataina kiyo gotamera EACC tomubuli kiyo gotamera EACC kya tubwati mago ayo atatoka na atoja kumubuli within 1 hour kodi asali we okwanekere kya MC aboni gobo igo bagenderere ko mu mochi umugavano Nyamira Amos Nyaribo asikeri bakweranga atayigeti bosi obwe bunge ya Nyamira aseritsikoria rero agane iri kwereseranga naseki ebiragita ebibyagorete gweche county ya Nyamira bitaraikerana sichi ward chonsi korengana no muroberi obekiroro before the house awanza maswali abere atatu maswali abere tukumuholia twamugorete chimashini kilo almost 300 million tukaibu agachibata Johnson EP agachira North Mugirango na North Mugirango awekera tokubolia wa colleagues bali ba North Mugirango na bali batayo na gasti ya okoreka ine iswali elimu iswali ya kabere kuanzira new financial year 2025-2026 aende tuwabekire almost 400 million chobo project chobo kobo kasi chi ward December toroche kumuboli ka ya ikirie tianero ole in charge of procurement Mheshimiwa matagede takatediga ndiba osego tiao mubatarane asense moyo moteneri bw'abasubati Nyamira umosubati Arusha mu manyi nigareire nga nere buye bitabo bene byokorinkoria biringori Nyamira na kwereke nga kibese cyo mu Nyamira ngoira na kire eriyo kweneke amagendero so kwanya magana ngoja kutukwali Nonya no mugagano itona kwanete nga mbatite bagata kuri document twa baete Niko mwiweto mutukyo bwatite ko babaka igoro mbana bwatata Nige tobata gite kale naende bateri EACC teriko taboboka bago gotera igo kyo kanya babwati ege tobata gite korya ekya bantu bakebire Igo muna mwe wa MC bakwana abwate chikumwenene gotote biboronke ekera bayibweta mana nadia ina kibata gite Nyamira tomenye ekya yara intwe na butoete chinkuru bakorire county ya ito Osebana bati kira independent body yani body ndiyo si atore tu erekana ekorire ya maslahi ya wananchi eko
kore mirimo yaje nde kore buta etari kwantere dionde gose tari kunere dionde elino mumane bakore ganta keke asensemo y'abamenyi be bunge ya North Mugrango nigo bamwigerere nyaribo asekeri bagotebanga ekinsiasa cyagerere koko bagotara na Dr. Fred Matiang'i yo twanyorire baendelea kugotereria omugabano ito nabo bisabande barase account ingamko babwata bare una boibi mboro oboibi ibono chikura baborora onyo boibi bororo tiga barangerie gabana egenderi ke statement tayo gonjo kana chinyomba chaye ebisona goetanga nere bakorigia Steven Nyarikembone Ensoko TV Nyamira.